ui te hi an muthil dan hian an nung changte an mi zia an hrisel na le an feelings thlingin atar lang thina scientist chuan ui te muthil dan position sang te zir chiangin chumi phena chutianga an mutchan an soifi aboka tuntuma hian ui ho mutan tlang lon le om zia te kanin ho don ani the donut or crawl up hetianga an mudan hi sap ho chuan donut emo crawl up position anti a hemi om zia chu iwi khan ataksa lumna ti bela mutlum atum ti na ani a chumi ba ka chuan akap le ataksa om nem lai deute aveng him pa boka ram sa ho mudan tlang lon ber ani hrimhima alum ba ka aven himna akengtela thlasik lai le khovo de ulain hetianga muthi an chiang le zual thina ui an hlim de chang po hian ti hian an mu fo thina an tan mudan nuam le hadam thlak tak ani azang thala an mutin sap ho chuan on the back emo crazy leg emo ti in hetiang mudan hi an lo soya mudan du om le lom om tak an ni a hetianga an muta an ke an phar deuh dar hi chuan an thla amuang le a an ha dam ti na ani a an dul an pho ar hi chuan a en tir chu midang emo in run beidon ta sela an invent thelo lai ber ani a chuwang chuan thlamwang takin an mu hil ti na ani chumi ba ka lum an ti deuh chang hian hetiang hian an mu thin boka an dula hian mul atlem ba ka an ke atang hian an thlan thina an tak salum ti re dan thaber ani bok in serialin emo nangma ngenga amuthilin yui chuan amuthil laya aron nek tal tal chia ani lo puin ui dang nena in seriala an mut chuan chan haute a oma hetianga in sichunga in ngeng dil tiala an muthi an no pan lai tanga an lo chin than to ani a an taksa in ngen lumna pakhat ani boka ui no te an ni lai tang to a an chin than ani awanga an chom chho ani tlang puya nangma ngenga amu hil ani chuan u naute ang main angai chi a aringam bok chia ibula athamuang le ti na ani superman position hetianga an mudan hi superman position ti ani a abok khupin an kehma le hnunglam chu an ti chuak thin boka hanen mei po hian an lam omin superman style an em awanga hetiang ming po hi pho ani a omzia ero anei ve thawa hetianga an muthi chuan an tan han tho mai a ol sama an mu hil ket lo ti na ani a zanlama phei chuan hetiang hian an mu hil ngai me lo ani hetianga anom hi chuan iwi chuan in fiam achak ti na ani tel boka ipe phot chuan phur takin ai fiam pui ngal thayang che asir zonga mut hetianga asir zonga muthi ui tam tak chin than ani a lungkham nei lem loin ha dam takin an mu hil ti na ani a om na vel chu nuam ati a azalen ba ka ha dam takin amuti atar langa anei tu te nena in po tak ui hi hetiang hian an mu hil na sale zual ni in an soi the lion pose sakai bak nai posi ti na ani thei berang chu hetianga an muthi chuan an tha chu tang marin chumi awang chuan tui takin an mu hil thei lo thina ha dam na tura an mu thin dan ani tlang puya an phur viau lai le an har that lai an mu ta chu awak lo laia an ha chol dan ani a ol sam taka thawin in fiam ngal thei turin anin ringsa ti na ani ikora emo ikor sina alo mutin ikor chunga emo ikor sina alo muta nangma mutna hnu vela alo om hian iwi chuan angai na hle che ti na ani a achan chu kan kora hian kan rim akai thina ui ta hi rim hriat na nei thatak ni in an mit aya an rim hriat na mang na sa le nei thazok ani a ibula adua angai hle che ti na ani telbok an mut na tura emo an mut dona an kalkol chen chan ui ta hi an mut don hian an mut na tur vel chu han hel kola han kal hol vel hi an shat ve hle a ram noya phei chuan an mut na tur bor vel te chu lai khur an shat boka hei hi an ti chan ber chu lum tak le nuam taka mut an tum ti entir na ani a hetianga an mut dona an kalkol kan lo fu ani chuan mut tui atum hle mai kan lo ti don nia
ole kha kha tun truma kan hau theite ani a in tu chunga lom thu se